राकाचन्द्रसमानकान्तिवदना नाकाधिराजस्तुता मूकानामपि कुर्वती सुरधुनीनीकाशवाग्वैभवम् श्रीकाञ्चीनगरी विहाररसिका शोकापहन्त्री सताम् एका पुण्यपरम्परा पशुपतेराकारिणी राजते। राकाचन्द्रसमानकान्तिवदना is a compound word. नाकाधिराज स्तुता is a compound word. नाकाधिराज the dhas mahapranah. मूकानामपि कुर्वती सुरधुनी नीकाशवाग्वैभवम् is a compound word. Suradhuni the dhas mahapranah. Vaibhavam bhas mahapranah. राकाचन्द्रसमानकान्तिवदना नाकाधिराजस्तुता मूकानामपि कुर्वती सुरधुनीनीकाशवाग्वैभवम् श्रीकाञ्चीनगरी विहाररसिका is a compound word. शोकापहन्त्री is a compound word. Satam eka punyaparampara is a compound word. Pashupatehe visarga changes to repha. Akarini Pashupateraakarini because of sandhi. Rajate Shrikanchi Nagari Vihararasika Shokapahantri Satam Eka Punyaparampara Pashupateraakarini Rajate. राकाचन्द्रसमानकान्तिवदना नाकाधिराजस्तुता मूकानामपि कुर्वती सुरधुनीनीकाशवाग्वैभवम् श्रीकाञ्चीनगरी विहाररसिका शोकापहन्त्री सताम् एका पुण्यपरम्परा पशुपतेराकारिणी राजते। जाता शीतलशैलतः सुकृतिनां दृश्या परन्देहिनां लोकानां क्षणमात्रसंस्मरणतः सन्तापविच्छेदिनी आश्चर्यं बहुखेलनौ वितनुते नैश्चल्यमाबिभ्रति कम्पायास्तटसीम्नि कापि तटिनी कारुण्यपाथोमयी। जाता शीतलशैलतः is a compound word. Vasarga changes to su there. Sukritinam is a compound word. शीतलशैलतः sukritinam because of sandhi. Drishya sukritinam drishya because of sandhi. Anuswara changes to nu there. Param dehinam parandehinam because of sandhi. Anuswara changes to nu there. Lokanam kshanamatra samsmaranatah is a compound word. Lokanang kshanamatra samsmaranatah because of sandhi. Anuswara changes to ng there. Visarga changes to s. Santapa vichedini is a compound word. Chas mahapranah. Kshanamatra samsmaranatah santapa vichedini. Jata शीतल शैलतः सुकृतिनां दृश्या परन्देहिनां लोकानां क्षणमात्र संस्मरणतः सन्तापविच्छेदिनी आश्चर्यं बहुखेलनम is a compound word. Khamah pranah vitanute बहुखेलनौ vitanute because of sandhi. Anuswara changes to the nasal of va. नैश्चल्यम आबिभ्रति second bhas mahapranah नैश्चल्यम आबिभ्रति कंपायाः visarga changes to su there. Tatasimni is a compound word. Kampayas tatasimni because of sandhi. Kapi tatini karunya pathomayi is a compound word. Patho the thas mahapranah. Ashcharyam bahukhelanau vitanute नैश्चल्यम आबिभ्रति कंपायास तटसीम्नि कापि तटिनी कारुण्यपाथोमयी जाता शीतलशैलतः सुकृतिनां दृश्या परन्देहिनां
लोकानां क्षणमात्र संस्मरणतः सन्तापविच्छेदिनी आश्चर्यं बहुखेलनौ वितनुते नैश्चल्यमाबिभ्रति कम्पायास्तटसीं निकापि तटिनी कारुण्यपाथो मयि